Canción de invierno y verano, de Ángel González. Ángel González es un poeta de la generación de los años 50 y esta poesía es una de las más representativas. Cuando es invierno en el Mar del Norte, es verano en Valparaíso. Los barcos hacen sonar sus sirenas al entrar en el puerto de Bremen, con jirones de hielo y de niebla en sus cabos. Mientras, los balandros soleados arrastran por la superficie del Pacífico Sur bellas bañistas. Esto sucede en el mismo tiempo, pero jamás en el mismo día. Porque cuando es de día en el Mar del Norte, brumas y sombras absorbiendo restos de sucia luz, es de noche en Valparaíso. Rutilantes estrellas cayendo al mar sus dardos sobre las olas dormidas. ¿Cómo dudar que nos quisimos? Que me seguía tu pensamiento y mi voz te buscaba. Detrás, muy cerca, iba mi boca. Nos quisimos, es cierto, y yo sé cuánto. Primaveras, veranos, soles, lunas, pero jamás en el mismo día, pero jamás en el mismo día. Este poema es de César Vallejo. Se titula Los heraldos negros. Esta es la incertidumbre que siente el ser humano cuando trata de buscar una razón a su existencia. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. Golpes como del odio de Dios, como si ante ellos la resaca de todo lo sufrido se empozara en el alma. Yo no sé. Son pocos, pero son. Abren zanjas oscuras en el rostro más fiero y en el lomo más fuerte. Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas o los heraldos negros que nos manda la muerte. Son las caídas hondas de los Cristos del alma, de alguna fe adorable que el destino blasfema. Esos golpes sangrientos son las crepitaciones de algún pan que en la puerta del horno se nos quema. Y el hombre, pobre, pobre, vuelve los ojos como cuando por sobre el hombro nos llamó la palmada. Vuelve los ojos locos y todo lo vivido se empoza como un charco de culpa en la mirada. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. Una poema propia. Me gustaría que compartiera con árabe y con castellano acompañado con mi compañero y hermano Eduardo. Titula Qué hermosa la dicha.
أغلقت جميع أبوابي حتى التقيت بعينيك فكسرت كل أقفالي لأفتح أبواب أمامك لتسمع صوتي لأني قرأت الشعر العذب بك حتى أتمكن من إخراج قلبي إلى أعلى عرشه وأصابني الصمت والخوف والقدر يشدني إليك فلم يعد يراودني الحنين بل يقتلني اشتياق إليك فلم يعد قلب قلبي وروح روحي أصدهما كما أريد وأصبحت في عالم سحري لا أستطيع له ردا ويخطفني إلى لقاؤك بين صفحاتي وفي أحلامي أنت السماء وأنت الأرض وأنت بحر كلماتي أنت بين الغيوم وفي أبياتي أبحث عنك أين لي من مخرج وكيف لي أن أهرب وكيف لي أن أهرب منك فقد غرقت ولن أنجو بل وقعت بك ألا زلت تعشق الورد والياسمين أنسيت الهروب بالأمس غير بعيد وخوفك من سهار الجليد وغرقك في رائحة الورد والياسمين فلا جمال كجمالك ولا يوجد عطر يغلف مثل وردك أنا وأنت في نفس المكان بركان نيران وفيضان وزلات المشاعر والعواصف والعواطف وما أجمله من نعيم Cerré todas mis puertas hasta que encontré tus ojos. Rompí todas mis cerraduras para abrir las puertas frente a ti. Te recito una dulce poesía y escuchas mi voz para poder sacar mi corazón de su trono. El silencio y el miedo me han golpeado y el destino me atrae hacia ti. El anhelo me mata. Entonces el corazón ya no es mi corazón y el alma no es mi alma. La cierro como quiero. Me convertí en un mundo mágico por el cual no puedo responder. Me arrebata para encontrarte entre mis páginas y en mis sueños. El sol de la mañana brilla y tú te escondes entre las nubes. Tú eres el cielo, la tierra
y el mar de mis palabras. Te busco entre mis versos, entre las líneas de mis palabras. ¿Cómo puedo escapar? ¿Cuál será la salida para mí? Me caí y me hundí, pero sobreviví. Todavía amas las rosas y los jazmines. ¿Olvidaste la fuga de ayer? No hace tanto tiempo, y tu miedo derrite el hielo, ahogándote en el aroma de las rosas y los jazmines. Así que no hay belleza como la tuya, y no hay fragancia tan envolvente como en las rosas. Tú y yo en el mismo lugar, como fuego, volcanes, tornados, terremotos de sentimientos, tormentas de emociones. Te aseguro que hemos vencido. Qué hermosa es la dicha. Hurrengo poema munduari begiratzeko modu bat, Kirmen Uribenena da. Euskal Herria 22.000 metro karratu azalera. 3,5 milioi gorabereko biztanlea. Azkeneko ikerketak esan deurie zaharra garela. 15.000 urte edo deko guzela. Eta euskara hizkuntza artikulatuaren sortzaile bat izan daitekela. Beraz, onitatuekaz, eta gu hemen gauz, eskara honenak, besten parekoak. Eskara listoenak, besten parekoak. Eskara guapoena peskara. Sudur eta belarri handikoak dino deuriek garela. Txikiegiek eta zaharregiek gara, baina gu geu gara. Utzunez beterik, baina gu geu gara. Así somos, un país pequeño, muy antiguo, con un idioma que pudo ser una de las primeras lenguas articuladas. No somos los mejores, ni las más listas, ni las más guapas, ni nada de eso, pero así somos. Con cantidad de defectos, pero somos nosotras y nosotros. Munduari begiratzeko modu bat. Munduari begiratzeko modu bat. Laguntzarrekin kantatzeko modu bat. Horman eguzkia hartzeko modu bat. Itxaroten jakiteko modu bat. Pagoak ukitzeko modu bat. Azala irakurtzeko modu bat. Hego-haizea usaintzeko modu bat. Autoan negar egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian. Zaharregia, txikiegia agian. Begietara begiratzeko modu bat. Galderak egiteko modu bat. Eskutik heltzeko modu bat. Amets egiteko modu bat. Ez onena agian, ez ederrena agian. Zaharregia, txikiegia agian. Negro sobre negro, poema propio. Una fuerte emoción solo precisa un rincón vacío, un patio abandonado. Cuanto más pequeño, más largo el recorrido.
Extraños asuntos pendientes esta mañana. El trébol de 4 hojas en lucha con la maldita nostalgia. Un rincón inerte, templo sin religión. Amor exageradamente irreal, sueños repetidos indefinidamente. Dicen que la repetición es locura. Dicen, sorpresas minúsculas, huellas de llanto limpio, odios envueltos en humo, risas sin profanar. A veces los templos también arden. Aparecen corazones gigantes, tan juntos, tan solos. Entre 2 manos olvidadas un cartel. No tengo nada. Cambio en el orden del día. Asuntos pendientes, captar el humor del viento, escanciar el líquido infantil, saborear el soplo en la nuca, desmontar la absurda teoría de la gravedad, confiar en que la abeja vuelva a libar, ser. Negro sobre negro, ya lo pintó Rothko. Queda una única burbuja, frágil, muy frágil. Regenerar